Oh guys, kembali lagi di channel aku Arga Jali Jula Jali. Oke, gue minta maaf guys. Aku sorry ya. Nah aku bahasa Indonesia campur Jawa ya. Karena aku Jawa, nak dia mau Indonesia ya. Nak bahasa Indonesia main lancar, tapi nak masalah ini aku ora lancar. Nah aku gue flash lagi ya. Nanti aku gue flash soal lampu. Guys, aku mau aku uji nyali karo koncoku ya, cah telu. Nah sikilku ki langsung kayak ora semlaku guys. You could do so. You want. Ya iso mlaku sih iso, tapi kalau ya. Nak apa? Nak kok itu ora iso. Baca. Oh iya, sorry ya, cah. Aku kalau nggak video, nggak ngupload. Soalnya aku ora lega main ngupload apa ya. Makanya komen deskripsi ben aku semangat gawe ini. Mongko aku ya ngeprank iki. Konten ngeprank guys, with that. Nonton aja engko neng video selanjutnya iki. Ya. Wes bahas mau sembang. Oh iya, masalah giveaway iki gagal. Maksudnya gagal tuh nggak jadi gitu loh. No God. Soalnya tuh kan aku kelongko nggak video tuh lah di gagal gue. Aku iki jamur iki jam 4:30 jam 5. Ngantuk banget aku turu blas lho iki. Moto aku ireng ini. Ora picek man. Baca. Oh iya aku udah potong iki. Potong lali. Wes malah bahas aku tuh kan. Gue main gibah aku. Ya lanjut. 2000 years later. Gini. Gue ini kan malam Jumat Kliwon ya. Malam Jumat Kliwon jam 1 sampai jam 3 aku jalan-jalan sama temenku. Lihat aja. Oke, lihat di video. Yang sinar lampu lembur berarti ya, ini cek lembur. Oh, wih, omah kosong kok, Des. Alas, 15. Ayo, guys. Go. Oke, guys, kita akan ke rumah kosong, guys. Dan di sini kita bertinggal, guys, kecil. Ini rumah kosong. Ayo, Ros. Ayo, kakek. Apa yang dulu? Tak boleh kan lagi. Kosong video.
Lah itu dia itunya. Itu aku nggak tahu sih itu ada beneran atau enggak. Nanti kalau kalian lihat komen aja. Oke, terima kasih, thank you.